Na maũvoonĩ ala nĩnaũnengelelya vau mbeenĩ nĩ kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwamaũngamya kuma ovisinĩ makomishona ana ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka e vo mũnini wa mwene kĩvĩla Juliana Cherera, Irene Masit, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi, na kũseũvya nzama yĩ mwanya ya andũ nyanya kũkunĩkĩla mĩtuo yoo ĩvindanĩ ya ũnyuvani mũnene mũvĩtu. Kũvetangwa kwa aa ana yu kwĩoneka kũyoyothea mĩatĩanĩo ĩla ngwatanĩo ya Azimio ĩvanĩĩe kwambĩĩsya Wakatatũ wa kyumwa tũendete mũsyĩnĩ wa Ilovi, na ĩla Raila Odinga wathingĩlĩĩla ĩkeethĩwa yĩ mĩvyũ kũvĩta ĩla yonthe yaaĩthĩwa ĩtina wa maũnyuvani manene. Mũandĩki witũ Benjamin Mwaka nũkũelesya mbeange. Ũthũkũmi wa makomishona ana alei nzamanĩ ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC, mũnini wa mwene kĩvĩla Mwandu Juliana Cherera, Irene Masit, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi yu wĩ mataanĩsyonĩ mathũku. Livoti ya ũkunĩkĩli wa mbunge ĩmakwatisye makomishona aa kwĩthĩwa mekonisye na mĩtuo mĩthũku kavindanĩ ka kũtangaasa maũsũngĩo ma kula sya ũsumbĩ, na yu President William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwamavetanga kuma ivĩlanĩ syoo na kũseũvya nzama ĩ mwanya ya amemba nyanya kũthũima na mbeange mũisyo wa mĩtuo yoo na kũnengana maendekethyo ala makomishona aa maĩle kwosewa. We therefore decline to take ownership of the said results. Nzama ĩĩ yĩ mwanya yu yĩthĩwa ĩtongoew'e nĩ mũsili wa makoani kotinĩ wa Vilu, Justice Aggrey Muchelule. Amemba angĩ ala nĩ amemba ma kyama kya mawakili va Kenya LSK, Mwandu Caroline Kamende na Linda Kiome, vena Matthew Njeramba Nyabena na Colonel Uthiũmwĩa Sased Hamisa Ked, vala Kibet Kirui Emmanuel na Irene Tunda Nkoe nĩmo aandĩki ma nzama ĩĩ. Mawakili ma nzama ĩĩ nthĩnĩ wa wĩa ũũ nĩ Peter Muge Murage na Zamzam Abdi Habib. Makomishona aa ana alei ma IEBC mekonanw'a na kũthi ũvathũkanu na ũavĩthyo wa maovisi moo na kwĩkony'a na ũlei ĩsesonĩ ya kũmbany'a ũnyuvani na kũleana na maũsũngĩo ma mũthya ma kĩvĩla kya ũsumbĩ, maũnyungunyĩsyo ala manakwatw'e mbau nĩ nzama mbunge ya maũndũ ma mĩao JLAC na ĩtina kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge kwĩ ĩoo. After agonizing for a couple of days away from Parliament, we were able to establish that each of those petitions disclosed a ground upon which each of the four commissioners can be removed from office. Bado mapambano, wamama msilale. Ngalĩko ya ũlei ya ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩyaatha silikalĩ mĩtitiano ĩteĩsa ũsindwa kana kũũngamw'a na mĩvyũ mbee wa ĩla yakũsĩwa ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2007. Raila nĩwaweta kĩnanda no nginya kine kĩte ĩsaani. Aiweta Wakatatũ ũkĩte ngwatanĩo ĩĩ nĩ kwambĩĩsya syĩkalo sya ũneenany'a na ene nthĩ na makambĩĩa kĩwanzanĩ kya Kamukunji vaa Ilovi kũleana na ĩtambya ya kumya ovisinĩ makomishona aa ana. Katĩ wa syĩndũ ingĩ ikeethĩwa kũkitĩa mwanya wa mĩvĩa yũngamĩe katĩ wa syĩndũ ingĩ ila ũkũweta President William Ruto ũendee kwonzya ta nzĩa ĩmwe ya kwĩseũvĩsya nzĩa yĩ laisi vyũ kũnyuvwa ĩngĩ kula nene sya kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027. Mr. Ruto wants to rig the 2027 elections in 2022. This is not about the four commissioners. This is about the 2027 elections that could go terribly wrong if we let the Ruto administration get away with the fires they are fighting, they are lighting. On the 7th of December, at the historic Kamukunji grounds here in Nairobi, we launch a public consultations with the people of Kenya to brainstorm on the direction the country is taking. Tulishinda kura hii na kura mingi zaidi, na mimi najua ukweli itatoka, ukweli itatoka, ukweli itatoka. Kwa hivyo mimi siwezi kusimama kukaa kimya namna hii, wezi wakijaribu kufanya maovu kwa Wakenya. Yeye ameanza vita na sisi, yeye ndiye ametangaza vita, ametangaza vita, anataka kugawanya nchi hii, anataka kugawanya nchi hii, na tunasema hatuwezi kumkubalia yeye. Kũvetangwa ovisinĩ kwa Mwandu Cherera, Masit na anyanyae Nyang'aya na Francis Wanderi kwatie ovisinĩ makomishona atatũ, mwene kĩvĩla Wafula Chebukati, makomishona Mboya Molu na Profesa Abdi Yakub Gulie. Aineenea kĩkalonĩ na ene ianda maũndũnĩ ma ũnyuvani kavindanĩ ka kũvingũa livoti ya ĩkundi ya ELOG kũkonya kula ii mbĩtu, Komishona Abdi Gulie nĩwavũthĩĩsye ũkĩwa wa ngwatanĩo ya Azimio wa kana kula sya ũsumbĩ nĩsyang'eiwe. It has been the most transparent election, I believe, that we have had in in the recent past. And this is because of the measures that we put in place in the last 5 years prior to the August 2022 elections. And particularly, the game changer for us was the public portal, isn't it? And so that's why we pride ourselves as having conducted the most transparent election. And we hope we will build on the successes that we have had in this election going forward. Na ona ũu wĩ o vo, makomishona atatũ wĩkalo woo nzamanĩ ya IEBC nĩ wa kavinda kakuvĩ mũno, nĩkwĩthĩwa nĩmaĩle ũthyũmũĩa wĩa mwainĩ wa mbee mwaka ũkĩte. Mbunge kwĩyo nĩvĩtũkĩthisye mũtalatala wa ũalyũlo wa maendekethyo ma kũsakũa kwa amemba ma nzama ĩla yaĩle kũnyuva makomishona angĩ eũ. Ati sasa wanabadilisha namna ya wale ambayo watateua makamishna wapya watateuliwa. Hiyo panel ambayo inatakikana iteue wale watu, vile vile ataweka watu yake, vibaraka vyake, ili wao sasa waendelee, ili wateue wale wanachama wapya wa IEBC ambaye itafanya rigging yao ya 2027. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.